right. Yeah.
Shield. 3, 9, 8, 7. 2, 4, 0. Weapon pack. 0.4, 0.4. Weapon pack. 2, 4, 0. On the quest pack. 8, 8, 7. 2 for 6. Runway 1, 0. Right. 9, 5, 0. 8, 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 8
7 request action 2 4 0
5, 8, 5, clear for takeoff, runway 10, right. Jet 5, 9, 7, clear to takeoff, runway 10, right. Left 2, 2, 1, on the pushback. Jet 5, 7, on the pushback. Field 4, 6, 4, line up, runway 10, right. Field 9, 9, 7, on the pushback. That's the way to take off.
runway 10 right. Request taxi 94 on the pushback. 9 4 on the pushback. 9 9 1 on the pushback. Skills 5 8 5 on the pushback.